Ini bro, ini dari mobil subscriber kita. Oh sorry, belum pembukaan. Selamat datang di channel kami, Mas Naim Otomotif, di channel amatiran. Kali ini kedatangan subscriber kita ya. Tuh ketawa-ketawa. Mobilnya katanya getar-getar bro. Mobilnya kenapa bos? Hah? Mobilnya kenapa? Itu begitu. Apa itu namanya? Coba kenapa begini suaranya? Coba bosku. Ini loh bro. Batuk. Batuk-batuk katanya ini bunyinya ini. Masa tenaganya enggak berkurang? Hah? Masa tenaganya enggak berkurang? Kurang, namanya businya mati satu. Kok tahu kalau businya mati satu? Oke siap. Busi. Aduh, ngelawak orangnya bro. Ini salah satu subscriber dari kita yang berasal dari tempat kita bro. Tak tahu juga kok dia tahu kalau saya punya YouTube. Nih kita anu dulu ya bro, nah tempat apa? Mesinnya kita dongkrak dulu. Nah, joknya kita dongkrak dulu soalnya nggak ada ikatannya ya, udah dibuangin sama orangnya. Gokil orangnya bro. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kita awali semua dengan basmalah. Nih ya bro, untuk kendaraannya bro ya, getar-getar ya bro ya. Dan suaranya pasti tahu lah. Nih pasti terasa nih getar-getar. Nih seperti ini. Oke, ini kita langsung saja karena ini banyak di tutorial kami masalah seperti ini, seperti yang kita upload kemarin-kemarin. Sama ini kayaknya kasusnya. Cuma ini enggak tahu apa dari busi, kuil atau injektornya. Kata orangnya businya mati satu katanya tadi. Ini bro terasa ya. Gitu. Oke. Oke. Ini ya bro ya. Kedengaran enggak suaranya? Ini di knalpot nih enggak ada air sama sekali nih. Oke, kita langsung ke pengecekan. Katanya filternya enggak usah dibersihin, udah dibersihin, cuma tetap kita buka karena ini servis ya bro ya. Nanti kita servis semuanya, kita samakan dengan yang lain. Oke, kita buka dulu untuk cover businya ini. Terasa ya bro ya. Nih, cek. Kalau digas kita coba gas. Kita benerin ini dulu ya tadi ya. Tuh, data orangnya ini dilepas-lepas sudah. Jadi susah kita nyervisnya, orangnya gokil, sudah tahu sendiri ya. Kita gas ya. Nih, tidak ada tenaganya ya. Nih, getar. Dengerin betul-betul. Nah, mesinnya getar banget coy. Nah, kita gas ya. Nah. Nih, ini biasanya ada salah satu di ruang bakarnya yang tidak terbakar kalau seperti ini. Sama aja dengan kasus-kasus yang kemarin, yang sebelumnya yang sudah kita upload, biasanya seperti itu. Cuma cari masalahnya ini di mana. Ini antara 3, injektor, busi, koil. Yang keempat di valve-nya biasanya. Itu aja sih masalahnya. Dan lebih parahnya lagi biasanya bocor kompresi bro. Seperti di ring biasanya bermasalahnya di situ. Itu terparahnya. Kalau kayak gitu itu harus turun mesin bro kalau udah seperti itu. Tapi ini kita cek dulu, oke? Jangan kemana-mana, saksikan terus untuk videonya. Siap. Bro, ini kendaraannya sudah kita hidupkan, covernya sudah kita lepas. Kita saksikan sama-sama. Teknik kita sama dengan sebelumnya, kita angkat aja salah satu dari kuilnya ya, dan kita rasakan getaran kendaraannya itu ada perubahan atau tidak. Oke, kita coba yang nomor 4, kita angkat. Nah ini ada bro, nih terasa kan, ini pengapiannya ada dan sinjalnya tetap tidak ada perubahan. Ini terasa ya, jangan terlalu tinggi, nyetrum bro. Nah, saya trauma, kita pakai kain aja dulu. Ini bukan getar sedikit, kata orangnya getarnya sedikit tapi ngeri. Oke, kita pakai kain, kita coba yang nomor 2. Dan kita dengarkan suara mesinnya.
Ini yang nomor 2 ndak ada. Ini ndak ada terasa sama mesinnya. Nih ndak ada bunyi tek gitu ya. Ini biasanya ada putus ya bro ya untuk coilnya. Kalau mau coba dibaikin silahkan dibaikin. Juga kalau kita biasanya diganti saja. Coba yang nomor ini kan satu, ini antara nomor 2 dan nomor 3 ini jadi satu untuk coilnya. Nah ini malah yang nomor 3 nya malah kerja, ini terasa kan. Nah ini suara pengapian bro ya. Enak yang satu-satu untuk coilnya, jadi pengetesannya enak. Kalau kayak gini agak susah. Ini kita yang coba yang nomor 1. Kita angkat dikit. Ini kita pakai kain karena trauma bro. Nih nomor 1 normal, dan getarannya tetap ya, kecuali ini diangkat. Ini kalau masih kayak gini dia ngeloncat di apinya ya bro ya. Jadi untuk getaran mesinnya tetap. Jadi kita dengarkan aja suaranya, ini suara pengapian nih. Nih kita tutup. Nih kalau ini aktif ya bro ya. Berarti yang tidak aktif yang ini saja, yang nomor 2. Ini ada putus di coilnya biasanya. Ini tidak aktif nih tidak ada. Jadi positif coilnya ini yang rusak. Cuma nanti kita buka businya, kita buktikan. Ini pasti tidak ada pembakaran di nomor 2 nya. Oke, kalau kalian mau tukar kayak video saya yang sebelumnya, bisa dicoba ditukar antara ini sama ini. Kalau di sini tetap mati berarti nyata ya positif coilnya yang bermasalah. Tapi ini udah positif bro karena tidak ada suaranya. Dan nah kita buktikan saja, kita tukar aja dulu. Oke bro, kita coba tukar ya. Yang kita tarik, yang ini kita tukar ke sini. Yang nomor 2 kita taruh di nomor 4. Mudah-mudahan aman ya bro ya. Ini rawan putus sih bro. Nah seperti ini. Yang ini kita tukar ke sini. Jadi yang nomor 2 kita taruh nomor 4. Seperti itu saja. Nih kita taruh sini. Kalau ini mati, nanti di nomor 4 nya mati, berarti positif coilnya ya. Oke kita coba langsung. Oke kita pasang. Ini yang di nomor 2 tadi. Ini ada bocor ya bro ya di seal cover headnya. Nanti tak sarankan suruh ganti juga untuk sealnya, karena nanti bikin rusak ini ya, kabel businya nanti bisa pecah kalau dibiarkan basah seperti ini terus. Dan bisa saja mungkin pengaruh dari bocornya ini yang bikin coilnya mati ya. Jadi kalau seperti ini mending cepat diperbaiki. Kalau bocor seperti ini businya pasti mandi oli bro ya. Oke kita pasang soketnya, baru kita hidupkan kembali. Ini agak dadakan bro, memang dadakan terus sih kita bikin tutorial itu, karena kita sambil kerja bro ya. Oke kita hidupkan dulu untuk kendaraannya. Oke lanjut, kita perdekat lagi. Maaf ya bro, yang mati di sini tadi kan tak pindah ke sana. Kalau di sana nanti kita angkat mati, berarti positif sudah. Yang lain permasalahannya, lain injektor atau di busi. Kalau ini sempat mati, ini kita angkat. Nih, tidak ada kan? Tidak ada suara. Yang kita tarik yang nomor 2. Nih udah aktif kan, berarti positif ini yang bermasalah. Nanti kita buka juga businya ya. Oke kita buka dulu, kita cek dulu untuk kendaraannya, baru kita ganti dulu. Lepas businya. Ini butuh cepat, waktunya sudah mepet banget, 1 jam lagi kita. Ini bro ya, ini olinya, jadi kita sarankan saja untuk menggantinya nanti. Untuk seal cover headnya ini bikin cepat rusak coilnya atau kabel coilnya. Kalau seperti ini biasanya bocor ke bodi ya bro ya untuk coilnya, makanya dia mati. Saya rasa dari sini penyakitnya
kenapa koilnya bisa mati. Nah ini businya juga sudah habis coy. Nah bro, businya gundul bro. Nih gundul businya. Parah, nggak pernah servis nih orang tua nih tadi nih. Gokil. Gokil bro. Ini kan mandi oli kan. Wah udah waktunya ganti. Ini udah nggak bisa lihat kita businya seperti apa karena sudah tercampur oli. Yang penting kita sudah tahu penyakitnya yang piston nomor 2 nggak kerja tadi karena koilnya yang bermasalah. Mandi oli coy, ini biasa ya penyakit kalau sudah umur 5 tahun ke atas. Untuk kendaraannya pasti harus ganti seal cover head biasanya. Sorry asar ya bro ya, kita buka aja dulu. Ini habis, ini sambil asar kita nanggung tuh ya. Businya habis ini. Allahu Akbar. Kita buka satu lagi baru kita off ya bro ya, kan asar ini. Olinya mandi. Oke, ganti busi, koil 1 sama seal cover headnya. Itu aja masalahnya bro ya. Oke, kita sarankan dulu ke orangnya. Ini mobilnya ditinggal bro. Mau ditinggal kan pak ya? Iya. Karena banyak yang dikerjain. Sabar. Koilnya ada pak? Koper aja yang nggak ada. Oke. Seal cover head ya. Sekalian. Sampean tahu juga fungsinya ini, aku bawa ke ini ya. Iya itu, sampean copotin. Padahal aku mau masuk tadi, kasih tahu kalau ada di situ. Talinya dicopotin. Iya bos. Tapi kalau sudah dia amankan semua nanti itu beda, bagus lagi tenaganya ya. Insya Allah bos, karena udah nyata tadi koilnya yang bermasalah. Biar penonton yang menilai. Seal cover headnya nggak ada, jadi dicarikan di luar. Yang ada di sini bosku lebih 1 juta sama ongkosnya. Begitu memang kan? Koilnya kan lumayan pak. Oh iya kan? Iya. Kalau ongkosnya bocornya nggak bisa ditambal ke bosku. Nggak apa-apa aku bercanda supaya nggak kamu capek sampai kan. Betulan kakak bocor namanya bocor itu kan berarti iya. Bisa ditambal. Iya bisa ditambal, cuma paling nggak lama bos. Nanti bocor lagi ya. Permasalahannya kayak ini. Yang seal busi kan ada nih, seal businya. Iya. Nggak ada ini. Yang ini nggak ada. Nah, seal businya ada nggak tadi? Saya tanya dulu. Ini bro ya, ini seal businya ini keras. Kalau seal cover headnya tadi masih agak lembek, cuma sekalian udah terbongkar ya. Jadi sekalian diganti nih. Ini mobilnya ditinggal bro, rencana tadi buru-buru karena saya bilang ini udah jam 4, udah bentar lagi pulang, 3:30 maksud saya. Jadi kalau buru-buru nggak maksimal nanti servisnya, baru dia bilang saya deket aja kok rumah di sini, tinggal aja mobilnya. Oke, kita kerjain ya bro. Kalian dengar sendiri ya, ini sama orangnya. Pertama kali saya bikin video nih ada orangnya. Ini salah satu subscriber kita yang ada di wilayah kami. Oke, kita bersihkan dulu nih. Tapi panas sekali coy. Ada bosku ini. Oke. Apa lagi yang tak ada di situ yang bisa diperbaiki? Jangan tanggung-tanggung bosku. Siap. Kan ini aja masalahnya. Itu aja ya? Iya. Nanti nama-nama lagi berat ongkos lagi. Memang itu aja 1 juta lebih sudah. Di mana dibeli ini? Di pasar ikan kan? Astaga. Teman David. Apa aku bilang? Tahu aja dia ya. Seal cover head gitu. Itu dikasih dia begini. Tahu dia lah pak. Masalahnya ada bahasa Inggrisnya itu susah ngomongnya. Ada bahasa Inggrisnya susah ngomongnya kata bro. Alah. Asli gokil orang asli. Sudah.
Oke bro ya, lanjut saya bersihkan dulu, nanti saya pasang. Pemasangan seal cover head sudah ada di video saya, sama dengan punya Futura, cari aja. Ini nanti kita langsung rakit aja. Oke, ini cuma nambah di durasi, takutnya sedikit betul atau pendek betul untuk durasinya jadi tidak asik kan, jadi kita nambah untuk pembongkarannya seal cover head ini. Untuk EPV enak ya, tinggal cabut-cabut gini aja udah. Cuma kalau untuk Futura agak susah karena dia masuk mesinnya ya ke sana. Oke, kita bersihkan dulu. Ini panas sekali bro ya. Oke bro, kita lanjut ke servis. Throttle bodinya tak lepasin juga, kasihan soalnya mau ditinggal juga mobilnya, tak samakan dengan yang lain. Kecuali dia buru-buru, nah mungkin tak saya bersihkan, tapi dia mau tinggal untuk kendaraannya ya guys. Kita tenang, damai, sejahtera. Oke, jangan kemana-mana, dukung terus video kami. Oke, karena dukungan kalian lah bikin kami lebih sempurna. Oke. Lanjut bro, kita ganti businya. Ini untuk kode businya ya, BKR6E. BKR6E, tidak kelihatan bro ya. Ini sudah kita pasang ya, seal cover headnya sudah kita pasang. Dan ini untuk businya BKR6E, jangan kasih yang 11. Oke, ini jangan lupa dicek kerenggangan businya atau gap ya. Gap busi apa oh ya? Iya. Terserah lah pakai bahasa yang mana. Yang penting kalian paham. Oke. Ini biasa umumnya 0,80. Kalau kerenggangan dirapetin, kalau kerapetan direnggangin. Kalau sudah pas ya dipasang aja, bro. Oke, ini dibersihkan. Orangnya sudah pulang, tadi tak suruh pulang. Oke, kita pasang dulu bro ya untuk businya. Kita pasang dulu. Ya, nggak pernah loh. Siapa? Nyototnya itu saya dulu. Kenapa dia? Goyang. Goyang. Oh, oke kita pasang bro ya businya bro. Orang saya terus dulu yang servis bawah. Ya. Semenjak tidak ada Pak Sugeng. Oke, kita sambil ngobrol deh bro ya. Diusahakan kencang ya bro, jangan terlalu kencang juga. Intinya kencang gitu. Kita tidak pakai momen di sini. Perasaan. Oke, kita cek lagi businya. Maaf ya bro kalau videonya ada yang mirip-mirip, cuma memang beginilah hari-hari kita kerjaannya, sering kerusakannya di situ. Oke, tuh habis ini kita pasang koilnya, kita ambil koil yang baru. Oke coy, ini untuk koilnya sama dengan video sebelumnya. Tuh, ini kodenya, harganya berapa ya, 400an kalau tidak salah bro ya, kalau tidak salah. Ini kuil aja ya tanpa kabel, kabelnya pakai yang orinya tadi. Rapi ya bro ya kalau yang ori. Ini imitasi juga kadang rapi sih, cuma ya tetap beda kualitasnya. Ini tadi yang nomor 4 ya, kita pindah ke nomor 4. Jadi kita yang nomor 4 aja yang kita ganti, yang nomor 2 biarkan saja. Oke, cara pasangnya seperti biasa, seperti ini. Ini diluruskan ya bro ya, ininya. Nih, baru dipasang. Untuk koilnya ini biarkan dulu, yang nomor 2 kita pasang. Ini yang tidak kita ganti, yang nomor 4 sebelumnya ya ini ya. Oke, kita pasang seperti ini. Baru ini kita pasang ini dulu, baru kita baut. Bautnya yang agak panjang seperti ini. Jangan kita pasang dulu, soalnya kita mau ngetes dulu kan ya. Oke bro ya, kita lanjut ke pengetesan karena koilnya kan sudah kita ganti nih kemarin. Tapi kita tidak baut dulu ya, kita tes dulu untuk kendaraannya. Ini pagi ya bro ya, ini lanjut lagi.
Oke, kita hidupkan dulu. Ini pertama kali hidup loh ya. Tengkong. Bismillahirrahmanirrahim. Ternyata belum hidup. Loh, Wah, kalian nggak ngomong bro. Ini loh, kabel kuilnya nggak dipasang coy. sorry. Dari saking semangatnya pagi-pagi. Itulah bro. Oke, nama juga video dadakan ya. Oke coy, bisa didengarkan suaranya. Ini pertama kali hidup, RPM-nya masih tinggi. Tapi tunggu aja dulu ya, sampai anget-anget kuku. Sampai suhu ideal ya bro, serius, saya serius ini. Wow. Tunggu sampai suhu ideal bro ya. Ini aja udah terdengar nih. Ngerasa nggak ada getaran nggak? Sudah nggak ada ya? Nih kita cek yang nomor 4 yang kemarin tidak ada apinya, kita dengarkan. Oke, biar lebih jelas buat kawan-kawan semua, pendukung kami dan para pecinta FPV ya. Ini ya kita angkat ya, kita dengarkan suaranya untuk kuil nomor 4 yang sudah kita ganti. Nah, terasa kan? Sudah ada pengapiannya. Ini kalau tidak diangkat total, mesin tidak pincang ya bro ya, karena dia masih nyebrang ya untuk apinya ke busi, jadi tidak pincang kecuali diangkat total. Nah, jadi kita dengarkan suaranya aja seperti ini. Oke, nyaman. Dan kita cek yang nomor 2, tentunya ya aman bro ya, karena ini yang nomor 4 kemarin. Oke, ini kita rapikan dulu, kita baut. Tapi sebelum itu kita dengarkan dulu, biar aja nanti kita rapikan ya, biar langsung selesai untuk videonya. Nih sudah tidak ada getar, apalagi pincang. Nih udah rata untuk mesinnya. Memang RPM-nya masih tinggi bro ya. Oke, kita dengarkan di bawah. Ini kita lihat di mufflernya yang kemarin bagbuk, ini sekarang rata kan. Bisa disaksikan sendiri, disimak sendiri nih, suaranya sudah normal nih. Nih, tak deketin nih bro. Ini biasanya nanti airnya terkeluar. Nih, ini udah mulai terkeluar nih, ini udah normal. Karena ini baru hidup. Tadi orangnya sudah jenguk ke sini sih dan di fumble sekalian, karena fumble-nya sudah mau lepas bro. Satu biji itu, satu mata udah nggak ada ini. Oke, kita gas ya, kita dengarkan sekarang suaranya. Ya, ada bunyi-bunyi nih, apa ini? Nah, itu tidak usah hiraukan yang itu, kita fokus ke gasnya sekarang. Kita coba gas. Kalau kemarin getar ini ya bro ya, kalau sekarang nih ini sudah normal ya untuk mesinnya. Nanti kita tinggal tes jalan. Ini aja sih permasalahannya bro. Mungkin nanti sedikit kita review untuk ownernya ya, kayak apa pendapat dia habis servis di sini. Oke. Airnya udah ngalir ya, berarti pembakaran sudah sempurna ini. Kalau seperti ini netes airnya kan. Oke.
Oke, seperti itu aja. Ini sudah RPM-nya sudah tenang, bro. Ini sudah normal ya suaranya. Oke, ini aja tutorial kita kali ini ya. Ini kita tinggal rapikan dan nanti telepon orangnya kalau mobilnya sudah kembali normal. Sepele aja masalahnya ya bro ya, tapi kita sekalian servis karena sudah parah untuk kendaraannya. Ini jarang servis orangnya bro, ini tahu pakai aja ini. Cuma mau mobilnya enak, susah kan kalau seperti itu. Mau mobilnya enak ya harus ngeluarin uang dana bro ya. Kalau mau enak ya, kalau mau gitu-gitu aja ya pakai aja, ganti oli aja. Oke. Ini buat teman-teman ya, kalau mobilnya mau normal memang kita mau apa, mau bersih, mau enak terus ya, memang kita harus ngeluarin dana untuk ngerawat kendaraannya. Jangan pelit-pelit untuk kendaraannya sendiri ya bro ya. Oke, karena ini kendaraannya ini yang mendukung sampean, yang mensupport kalian jalan ke sana kemari ya. Kasihan juga, anggaplah ini makhluk hidup ya. Oke, sekian dan terima kasih. Jangan lupa dukungannya bro, jempolnya juga ya. Sekian dan terima kasih, saya akhiri. Semoga jadi ilmu yang bermanfaat dan jadi acuan bagi para pemula. Oke, sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video berikutnya. Nih, kita akan coba cek untuk kendaraannya. Iya bos. Saya itu nggak mungkin kesini kalau nggak percaya bosku. Oh siap. Apa yang pilih-pilih murah kalau memang di sini asli terjamin dan orangnya pintar jokinya. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Naim, saya mulai ya. Oke. Aman bosku. Kayak apa? Seperti semula, kembali seperti semula. Nggak pincang-pincang lagi. Malah ini kayak seperti baru. Kasih banyak ya. Oke bos. Semoga awet ya pak ya. Jangan jera-jera aku kasih masuk lagi kalau ada apa-apa ya. Siap. Karena di sini dokter saya, mobil saya. Waalaikumsalam. Itu ya bro ya, komentar dari orangnya.